Hreinn Hringsson, þjálfari. Hreinn Sif, ánum við snúum okkur að verkefni á morgundagsin sem Víkingur Ólafsvík. Hvernig, ég veit þú ert hundfúll með ósíðunum gegn KR. Því að strákarnir okkur vanur að spila á löngu köflum bara býsna vel. Ekki fullt sem hægt að taka úr þeim leik og hafa með sér vestur? Jú, jú, það er margt að taka til, að taka með sér úr þeim leik. Við fáum okkur tvær vítaspyrnir í þeim leik. Við eigum að fá eina vítaspyrnu en það ekkert sem við getum verið að breyta núna en það var margir góðu punktar sem við vorum ánægðir með í þeim leik. Já, það náttúrulega það breytir engu það svo sem hvað hefði geta orðið og allt það en að dagana að taka jákvæða hlutina með og vinna úr því. Já, betra að gera það heldur og sleppa hinu. En verkefni morgundagsins það eins og ég sagði í upphafi Víkingur Ólafsvík við vinna hérna á heimavelli. Í Hörkuleik hafa nú engin ágangar að því. Þeir hafa verið mikilli siglingu, unnu einhverja, nei, tók töp ekki leikjum, hvað fimm leikjum röð og þeir eru töpur svo fyrir Keflavík síðast. Þeir eru sýnd við en ekki gefin. Já, Víkingur Ólafsvík eru alltaf sterkir og Eyjup sér til þess að þeir eru mjög agaðir og skipulaðir og þeir eru nú búin að skipta út í fjölaskipta klukkanum held ég bara öllu liðinu nánast. Þannig að þetta nýtt lið sem við erum að fara að mæta núna og hann vill meina hans komið sterkari menn heldur hann var með þannig að þetta verður erfiður leikur. Það svo svona litla breytingur á jókun nema þá náttúrulega það helst að Joey færin en menn ætti nú kannski að vera orðnið svona samsiltari en nú voru í upphafi mús líka. Já, það maður ætlast til þess að því lengur sem þú spilar með sömu leikmannum að þá þekkir mér inn á En þetta verður bara átta og það alltaf skemmtilegt og gaman að fara í Ólafsvíkina og hérna miklir mæti menn sem þaðan koma og skemmtilegir og ég vænti þess að Gunnar og öllu verður mættir á pallana. Reisi, það okkur gekk nú lengi vel illa með Víkinga þar að segja fyrir vestan en við unnu á 2-0 fyrra og það var tjöksin skorað bæðmörkin, við unnu á hérna heima og það var tjöksin skorað. Hann hlýtur að vera glaður að fara að hitta þessa félaga, þann skora bara á móti þeim. Já, hann kom með glæni að sko frá Bandaríkjunum, þannig að ég ætla rétt að vona að hann keypti rétt marka sko. En svona almennt að hófnum er ekki bara nokkuð gott stand á strákunum okkur? Jú, það er svona allt í lagi. Við erum með nokkur atriði sem eru svona vafasum út af meiðslum, en hérna, það verður bara að koma í ljós og Ef þeir leikmenn spila ekki eða hvernig sem það verður þá erum við með stráka á bekknum unga sem hérna geti ekki beðið eftir að komast inn á. Þeir sýndu það nú í síðasta leik eins og Orri Sigurjóns leik allar leikinn alveg frábær og svo innkominn hjá Jónasi Bergvin, hún var flott og óheppin að skoða ekki lokið þannig að þetta eru stráka sem eru alveg klári þegar að kalla kemur. Já, þetta eru mjög góður fótboltamenn og við vitum alveg hvað þeir geta og hérna oftast nær er það svona þolinmæðinni dygð en það, maður manna sjálfur á þessum aldri það erfitt en þeir eiga mjög bjarta framtíð fyrir sér. Þessi ég trú á okkur á morgun og keiri í Valega og bæði vestur og ekki síður á leiðinni heim og komið með öll stíginni í farteskinu svo komist þannig rétt út mér. Já, við gerum það. Orri Sigurós, Orri, þú fegst Tækifæri í síðasta leik, heila 90 mínútur, hvernig var nú að spila á móti stóra bróður? Það var bara mjög skrítið en samt alveg bara gaman sko. Náttúrulega hundfúlt að tapa fyrir hún? Já, þetta er alltaf leiðal að tapa en það er samt bara fínt sko. En hvernig var nú tilfinningin svona fyrir þig að fá heila leik í efstu deild, fyrsti alvöru leikurinn? Já, það var bara drullu gaman. Heila, bara. Þú ekkert verið stressaði fyrir að maður hérna rúmlega 1000 áhorfendur? Nei, maður svo sem lítið að pæli því. Það er bolti sem skiptir máli? Já. Er svo ekki að vona á að fá þér tækifæri á morgun á móti Víkingum? Það er vonandi. Og nýta það? Já, sjálfsögðu. Orri, ég heyri að þú ert fámála á mótni dag, senda klukkan 10 og það er að byrja æfingu og ég segi bara gangi yfir. Já, takk að verið. Jónas Björgvin Sigurbjörnsson, það eru bara nýliðar í vitunum hérna fyrir þennan leik. Velum við hefði, þú fyrst tækværi síðasta leik, hvernig var tilfinningin? Bara mjög ljúfsk, bara eins og ég hefði búist í, fyrir ingi mann og mjög gaman bara.
Það muna litla að þú settir hann bara rétt eftir að komast inn og það hefði nú verið ljúft að sjá hann í smöllan og með því hóndi. Það hefði verið það og hérna, bjóstum svo sem ekkert við sjálfur sko að koma inn á að gera einhvern rosalega usla sko en hann datt að nægilega þægilega fyrir mig og það var að minna mjög. En einhvað síður, þið fengu báðutakir þú og Orri og þið nýttu það vel, þið stóðu ykkur vel og það var mál manna, þið hefðu bara verið óhræddir við þessa stóru kalla. Ég meina, það þýr ekkert annað, við erum búin að vera hérna, kljóstu við svipaða strákáðingum núna síðust líðin 2 ár og það þýr ekkert að búast einhverja öðru þá kemur hann á völlin og spilar móti einhverjum öðru þó þess að við erum búninga eitthvað svoleiðis. Og það fyrir björgur hvernig maga fyrir morgundaginn? Klálega, við verðum að fara til Ólafsvíkur hérna, og sækja þrjá punkta, það mjög mikilvægt. Jónas, uppbytunni byrjuð hérna, vængunni byrjuð, hún bara í viðtali, það kærlega sér. Dóri Rólið. Dóri, hérna, hann Dóri, hann eitthvað sárið við þegar komast ekki í viðtali í dag. Ég veit það, hann verði til að fara í viðtali, hann setta mig í stíði sem oldboys leikandi daginn, ægilega flott, hann vil tala mikið þessa dagana. En var það ekki grís? Það var grís að þess vegna vill hann fara í viðtalið. Þannig skilst að þetta sé eitthvað sem að hefði ekki gerst nema bara fyrir einhver algjöru tilvíðu. Það bara svoleiðis og þessna vill Dóri komast í viðtal til að ræða þetta, grísamark sitt. Jónas, ég segi bara gangið vel á morgun og fara og hitta upp með strákunum í njóttu dagsins. Já, takkjálega svoleiðis.